Hi, sathi khan. Aji toh chuti ase, toh sathi khan nokora agete bhat sat banai kena pabole olai. Etu nimite moi bhat sat banabole goi ase. Bhat dikchi toh bohai dise, aro etia sobji banabo. Toh ane, apni sai thabi. Etu laga ke kila mate, moi Nagamese para kobo napare, moi la kotha pata nam nokoi. Toh ane, etu olop suka kuribo, ena hoina etu mihin kuri kena alu logote banabo. Toh sai sabi dei, apni khan. Sathi khan para Nagaland para ana la ase, toh bishi din hoise napakai kena, nakhai kena, etu karne kinaka hobo try kuribo, banai kena khabole kosis kuribo koina janai di ase. Kile mane alak jaga te thaka khan toh olop sal thaki thakile nijor laga kha lua te bishi miss kure na. Etu karne moi nisna thaka manu khan kunuba bi thakibo pare. Etu karne nijor laga jaga para ana la saman toh olop hoile bi bishi taste hoi na. Etu karne waste nokuribi, para tak khabi koina etu koi di ase de apni ke. Etu bhal para hilabo lage. Hilai kena thik khundibo, etu khundi kena he pakabo lage. Moi sob dikhai dibo. Etu ase de. Etu karne na hilai dibo lage, na hilai toh chuti jabo, tita hoi jabo. Kali ba onion banai dibi na. Viewers khan hai, dikhi na, enaka mihin hoi de. Toh, etu mihin wala aro yate thalibo. Bishi ase de. Bishi tight ase. Yes, ase de. Bosna takla ase. Khundi khundi na. Thik mihin hobo lage, etu na kom kom hobo lage. Na, kiman mihin kuribole pare, iman taste ase. Upai nai, amar phale toh facility nai na. Etu bi chini chini roti banabole rakha la. Etu, aro etu steel cup na. Upai kura la ase de. So then, iman paise de. Finally, khundi khotom hoise. Bosna sabi de. Pura top para khundi ase. Duk pas man taste hobo la na bhabna kuri. Alu kati ase de, etu. Etu para hoi jabo la. Charta piece hoise. Main part ki ase koile na, mota khan para bana bhat tu na, ketiaba enaka bi chuli re, etu karne etu bi khali bhal ekla dekhai le bi bhal nai, etu para bhat bi enaka tu chuli re koina etu bi dekhai di ase de, cho. Thik ase, viewers, etia toh adwa ase de, yate adwa dhalibo, etu na. Etu toh ek loi kena, yate dhalibo de, enaka paki jaise de, eman taste. Etu na, adwa toh bishi mihin nokuribo de, chaku para chutu chutu kati kena mihin kuri na ena thaki. Ena hoile moikhan kha time te pai na, ekdum taste pa pai re etu de. Re. Aro etu losun adwa etu mila laga company packing ase de. Etu dhala etu bi bishi taste ase de. Tane moi etu dhali di ase. Etu nathakile hoishe koile toh losun aro adwa na ekelogte mihin kuri na dhalibi. Etu bi bishi bhal ase. Aro yate tomato nai. Tomato dhalishe koile aro bishi taste ase de. Apni khan ke koi dia la ase. Moi tu nathaka ba nadhala ase, etu karne apni khan tu thakishe koile dhalibi de. Thik ase viewers, thank you so much. Apni khan para last tak sai dia nimite aro like, share, comment kuribo napahoribi de koina etu janai di ase. Aro etia kinaka banabo koina matha nakurai kena moi kinaka apni khan ke direction di ase, enaka banabi de koina etu janai di ase. Thank you, bye bye, take care. Thik ase, bye bye, take care, thank you so much.